servicio a la humanidad. Su liderazgo y carisma hacen que el pueblo los aclame. Y el Dr. Mao es un ejemplo, Villa su estilo original. Un homenaje sincero que el pueblo te quiere dar. Es un reconocimiento por su entrega y calidad, pues siempre se ha distinguido por su aporte a la sociedad. Eres imagen de Cali, patrimonio de la ciudad. Eres imagen de Cali, patrimonio de la ciudad. Ajá. Sí, señor. Eres imagen de toda Cali y patrimonio de la ciudad. Aquí, allá, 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 aquí, allá. Con Huber García y la Tropibán para el Dr. Mao. ¡Sabroso! Alegra es el primero de contagiarnos de fiesta de Navidad y Año Nuevo. Conserva las tradiciones, no perder la identidad. Son muchos de sus consejos para toda la ciudad. Todo el mundo lo valora, es un hombre respetable. Cuando tiene que ser fuerte, tiene más mando que un alcalde. Dr. Mao es reconocido, muy querido por la gente. Lo sigue desde el ministro hasta el mismo presidente. Lo sigue desde el ministro hasta el mismo presidente. Eres imagen de toda Cali y patrimonio de la ciudad. Aquí, allá, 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 aquí, allá.